Пу чыл пасталарына Асхыс аймаанда орындағы пос устаныс пірігістерінің саны 40-ха чағын полған. Оларның саны халғанҷы 2-3 чылның аразына ла ӧс парыбысхан. Ис аал чӧбінде тізең, пу чӧрім ам на орнығып пастабысты. Январь айдағы сессияда пір тоос санға алылған, пу наада ирткен чыылығда пазох ікі пірігіс тӧстел парды. Тынағдағы кізі Любовь Карамчакова халых тоғызына пар-чох кӱзінең чапсынған. Аал хонҷыхтарын чыып чыылығ иртірібіскен, пу чӧрімнің ӧӧн пӧгіннерін чарыт пирген. Итчең ниме кӧп. Олғаннарға ойнаҷаң орын кирек, аал пазында футбол паза волейбол ойнаҷаң ачых пӱдір салза, чахсы поларҷых. Хаҷан даа мылча полған тураны тыхтап тоғындырза, чон тың ӧрінерҷік. Часхыда тоғыс улам кӧп полар. Олар уже пахлабастар минзер алдыра. Ниме, хаҷан мин киліп оларға ит пирем аны, хаҷан піс аны киліп мусорларын сығара тарт пиребіс. Оларның ам пар комиссия, олар уже постары аны прай тоғыстап парарлар ол улицаны. Ол же хайда-хайда полызығ. Ниме, піске сельский советке. Аның ӱчӱн мин сағынчам, ол тоостар пістің тоғысха хайда-хайда туза полар олар. Амды наа тӧстелген тоостар Сарыхайах ӱлӱкӱнні иртірерге тимненчелер. Ол халых пірігістерінің ӧменең иткен пастағы тоғызы полар. Тӱрчедең тоостар полған на аалда тоғынарлар. Улуғ хайығ кічіг аалларға салылар. Ис аал чӧбінде оларның саны писке читче. Кічіг аалларға піс сағынчабыс тоже, ам часхы кӧмес чылығарах полыбысса, анда сходтар итіп, тоже оларға ол тоостардаңар, пу аалдағы уже пӱдіріл парған тоостарның пастыхтарына парып, олар оларға анда чоохтап, ӱгретіп оларды, и анда уже кӧңнілерін кӧдіріп, анда пірер тоос идібізерге тоже, каждый кічіҷек аалда. Любовь Карамчакова устапчатхан пірігісті аал хонҷыхтары ізеніс тіп адап саларға чаратханнар. Амды оларның пос сурығларын ӧменең ӱзӱріп, ӱлгее читірер оңдай полар. Оларны чуртасха кирер пӧгіннең аймах пасха грант марығларында аралазарға сағыс пар.